Oyentes, a continuacion, 100.9 hunto cu Subway y Smith Dorlas ta presenta nos entrevista di dia awe. Y awe nos ta conversando cu docente di teatro, e joven Dylan Krozendijk, correcto? Si, asina mes, Dylan. Bon dia, Aldrich. Bon dia, Dylan. Krozendijk, bo ta docente di teatro. Introduci bo mes. Prome biaha mi ta tende cu nos tin un docente di teatro Ah, sí, na Aruba. hallo. Sí, mi no yega tende. Bon, pa mi ta un honor e ori. Sigur. No, sigur cu sí. Bon dia na abo, Aldrich. Bon dia tambe na tur bo oyentenan. Y di biaha mi ke tuma e oportunidad di bisa danki pa e espacio pa nos por ta kinan awe. Sí, docente di teatro. Mi ta kere prome biaha por ta den studio, pero Na Aruba nos no ta hopi, vooral e opleiding ku ami a hasi. Mi a studia na Hulanda na 2005, mi a hasi docent theater na HKU, ku ta Hogeschool voor de Kunsten in Utrecht. Anto manera ku mi a kaba ku mi estudio mi a bin bek na Aruba. Anto ora ku mi tin mas o menos sinku aña trahando na IPA, ku ta Instituto Pedagogico Arubano. Einan mi ta dunando lèsnan di drama pa e futuro maestronan, bo por bisa, di di vooral di enseñansa primario. Oh, nan ta, nan ta bai tin que ver cu hopi drama. Bon, bon, no e drama nan, Aldri, pero, pero sí cu nan tin cu dunele, pasobra con cu bai bin mi ta kere ta importante pa e, e muchanan den klas tambe por haña e materia di drama, no? No ta un materia cu ta wordo hopi duná, pero eigenlijk e ta importante sí pa nan hañele. E kiko materia ta? E materia di drama eigenlijk ta pa e, e disciplina di teatro, no? Dus den e, den e materia di drama nan ta siña over di actuacion, pero tambe over di e disciplina cu ta, cu ta teatro. Dus den tur su facetanan. Pero na mes momento e mucha ta, um, ta siña a expresa su mes, e ta siña ta creativo, e ta siña comunica un tiki mas miho e parti di stem, e parti di intonacion, e parti di articulacion. Dus den e materia nos ta siña berdad over di disciplina y over di actuacion, Pero tin asina hopi beneficio cu ta, cu ta um, um, Bo por yam'é parte di dje. expresion di bo mes. Sí, sigur cu sí. Expresion di bo Siña mes. e maestro y siña nos alumnonan Expresa, expresa nan claro, mes. claro. E eigenlijk esey ta tur e, e materianan di arte, no? Den, den um, arte visual bo ta expresa bo mes via pintura. Den baile bo ta expresa bo mes a base di e baile. Anto teatro tambe su expresion e ta, pero a base di e medio di actuacion. Nos ta bay actua un rol of nos ta bay personifica un, un personahe. Dus esei e ta, sí. Eh, wel, esaki no ta e tópiko, pero eh, mi sa ku tin hopi hóben ku tin problema ora nan solisitá kon pa nan Aha. ekspresá nan Sí, mes pa nan sí. por haya trabou. Asina mes, E ta asina un, mes. e ta un reto ku I- na skolnan nan mester bai kuminsá duna Sí, lèsnan ki sí, kon i bo ta ta- i- ekspresá bo mes. Claro ku sí, i esei ta e beneficio eigenlijk, mi ta bisa tin, tin mas beneficio ku ta bin ora ku bo bai un lès di teatro, no ta sim- simplemente pa bo siña aktua, pero tambe manera Albert ta bisa, e por yuda bo despues ku un entrevista, e por yuda bo despues ku Bo, bo ta haña bo por ta den bo bida ku bo tin ku bai para dilanti un públiko, duna un presentashon. Um, um, dus tur esakinan ta, ta, ta benefisionan agregá ku, ku e medio di teatro ta yuda ku Ja. nele. Sí. Wel, nos ta contento cu nos tin un docente di teatro y awor nos ta bay papia di un school di teatro. Sí. Bo, bo ke bay lanta un school di teatro. Sí, sí, nos ta bezig School den pa siña nos muchanan actua. Conta nos. Correcto, sí. Nos ta bezig dus ku e oprichting di School Teatro Aruba Tribi. E nomber ta Tribi. Anto eigenlijk e idea a bini door ku no tabata tin nunka un skol di teatro struktural na Aruba ku ta duna lèsnan semanalmente i ku tin un kontinuidat den esaki tambe no. Nos konosé diferente skolnan di baile, tin skol di músika, tin skol di arte visual, pero nunka no ta tin un skol di teatro unda ku bo ta bisa hey mi ta skrijf mi yu in òf nos nos ke kuminsá despues tambe ku grupo di adulto ku bo ta bisa hey mi ta bai kinanan anto pa kina mi por haña e lès òf e formashon di teatro A pafó di oranan di skol. Tremendo. Sí, Tremendo sí, esaki ta pa nos hubentud. Esaki Sigur ku ta. sí, sigur ku sí. Konta nos kon leu boso ta? Sí, dus awor aki nan nos ta den e proseso di e oprichting. Dus nos ta bezig por ehempel ku notaris, nos ta bezig ku e miembronan di board, pero na mes momento nos a kuminsá di biaha ku un proyekto pasobra ya nos tin nos tin un tiki un time span ku nos tin ku hou rekening kuné. Pero eigenlijk awor aki nan nos ta bai kuminsá ku e proyekto ku nan yama de warm up. Anto na augustus ofishal nos ta bai Di un modo di bisa habri porta ku nos ta bai kuminsá ku e lèsnan semanal ku bo por skrijf in e ora bo mes òf bo yu pa haña lès tur siman, ban pone asina. Na unda? Awor aki na aktualmente pa e proyekto aki ku nos ta bai kuminsá ku nele nos ta na Kueba di Mascaruba ku ta na Dominicanessestraat 12. Esei ta banda di misa di playa dilanti segun mi ta Rosa Colegio tin un gebouw dos Ja, ja, piso. ja, ja. Edificio historico. Aha, ta un edificio monumental, sigur si. Y Cueva tambe, of Mascaruba tambe, ta un, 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 Ja, un fundacion ja. cu hopi tempo atrai. Y nan tin un stage ei den Nan tin un costo. stage, nan tin full un, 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 un vloer di palo tambe. Dus e, e, e gebouw ta, ta bunita, e ta, e ta historico. Mi ta kere hopi hende, ami mes. mes no no a haya les nan, pero hopi hende ku si, nan ta haya hasta nostálgico, no? Nan ta bisa, hey, Ja, kon ta di Clásico, Maskarou? Si, clásico. Si, sigur ku si. Avant-garde nan ta bisa. Así, juist, asina mes. Well, mi ta kere esunnan ku e hobennan ku bai drenta den nan ta sinti di biaha Nan e ta sinti. inspirashon pa Sí, aktua. i mi ta kere esei tambe ta loke nos ke gradisí tambe Cueva pa e oportunidat ku nos por hasi e proyekto aki i dena. Dje momento ku mi a drenta, Mi ta bisa e por ta un tiki bruto, pero e ta parse ouderwets, pero ta door di ese, of tradicional, laga mi pone asina, door di e, e parti tradicional einan, e tin algo único kuné. Dus Bo e ta momento ku conecta mi ku Shakespeare, Sí, no? Hosus, sí, sí. I, i, i tanto Rubianonan den pasado tambe ku Sí, mi ta sigura sí. actor den stage nan. Dus esei toch ta, ta bunita ku nos tin oportunidad pa kuminsá einan. Hopi bon. Sí. I Kon e proseso ta? Ken por partisipá? Muchanan edat? Pa bos duna un splikashon pa inspirá mayornan. Sí, sigur ku sí. Nos ta bai kuminsá ku dos grupo pa e theater warm-up kinan. Nos ta kuminsá by the way djasabra awor, dia diesocho di mei. Anto e grupo di mucha ta bai ta entre nuebe ku diesdos aña. Anto bre ta e lèsnan ta bai ta riba djasabra di nuebe or pa dies or i mei. Anto nos tin un grupo di hóben tambe ku ta entre diestres ku diesocho aña. Tambe e lèsnan ta bai ta riba djasabra. Di dies ora i kuarenta i sinku pa djedus ora i diesinku. Sí, Ok. sí, te dos gruponan ku nos ta bai kuminsá ku nel. Pero ta rápido, djesabra o? Djesabra o kaba, sí, sí. Dus, eh, Kon mayornan por Mi lo registrá? bisa registrá di biaha of tuma kontakto ku nos di biaha. Por yama nos na 563-0298, esei ta mi number personal. Of mi ta trahando hunto ku un kolega, no por te awe awe mainta ku nos, pero ta John Danis, sigur tampoko no ta un hende no konosí den e mundu di teatro. Por yam'é tambe na 562 17 17. Nos ta riba tur nos social media's nan, dus riba Facebook, riba Instagram, bo ta buska Tribi Aruba, entonces riba ta haña tambe tur informashon di kontakto. Pero si ke inskribí di biaha, pasobra nos ta hasi inskripshonnan via email, por manda un email na info at tribiaruba punt com. Ok. Sí. Esei ta e email. Info at tribi. Aruba punt com. I kon bo ta skibi tribi? T-R-I-B-I. Tribi. Ok. Tribi, sí. Ok. Awo, um, pregunta, kiko e curriculo ta bai consisti? Nos ke pa bo dal bo take di Smith and Dollars Sí, orado, danki, pasobra e ta danki. warda bay. Sí, sí, sí. Pero pa mayornan tin un idea, um, eh, i tambe pa hobennan ku ta skuchando, pasobra bo ta papiando di edad di diestres pa diesocho aña Sí. tambe, um, pa nan tin un idea kiko e Curso ta bai encerá entre Sí, otro. sí. E, e, e lessen akinan di e theater warm-up ta bai ta lessen di introduccion eigenlijk pa e, e hobennan i alumnonan ku, ku ke participa. Nan sera konosí ke skol i sera konosí ku anos tambe komo docente. I eigenlijk e ta pa lanta interes pa wak si, si, na, si nan a gusta e ora nan por schrijf in di biaha na augustus. Loke nos ta bai focus kuné den e promé em, serie kinan di les ta Nos ta bai purba di di koe teatro den tur su facetanan. So hopi bia ora nos pensa riba teatro, nos ta pensa riba actuacion. So, Comedia. Eh. Aha, comedia of un tragedia. Pero esei ta un forma di teatro e ta. Actuacion ta un forma so. Pero loke nos ke hasi den e, e, e vooral den esaki ta nos ke bai focus riba diferente formanan di di teatro. Mi ta duna un ehempel. Um, um, bo tin um, e teatro ku nan ta yama e slapstick. Ku ta tempo, hopi tempo pasá nos ta tin e Charlie Chaplin, ku ta hopi hopi konosí, ku tambe ta un forma di komedia, pero no tin teksto. Dus ora bo tin ku bai aktua tur kos ku bo kurpa, ku bo ekspreshon di kara, pasobra uiteindelijk e públiko tin ku komprondé lokual bo ta aktuando. Ja. Anto e e parti di komedia ta keda, pero e ora esei tambe ta un forma di aktuashon, e ta un forma di teatro. Anto asina tin hopi otro forma di teatro, anto pa den e e e serie kinan nos ke kuminsá introdusí algun di nan. Ja, Sí, ja. sí, esei ta e intencion tras di Ta dje. ke hoben liberá su e creatividad. Asina eh? mes, asina. Sí. I den, i den tur forma, dus no solamente ku, ku palabra, pero manera mi a kaba splika ku bo kurpa tambe, pasobra ora bo, ora nos papia nos ta usa body language, nos ta usa gestonan di man, nos ta usa nos kara pa ekspresá nos mes. Dus tur eseinan ta, ta kosnan ku nos por, nos ta bai trata den e, e kurso Ja. kinan. I pa aña bosonan lo bai hasi, mi ta imaginá mi mes algun obra kaminda Sí. muchanan por, e hobennan por crea of participa hunto den, Sí. un, den un obra. Sí, sí. Dus e intencion di e school ta ku nos ta duna e lessen semanal, anto e lessen ta bai tocante di teatro, tocante e, e técnicanan di actuacion por lo general. Um, pero mi ta kere despues, nos tin van plan awor kinan di hasiele dos, despues de, de tur aña nos ta purba di mek pa dos produccion e ore. Pero e produccion lo ta resultado naturalmente di tur e formacion, tur e preparacion cu e, e hoben y e mucha haña riba e area di, di um, teatro. Pa e proyecto aki nan mes, nos tin nuebe encuentro, den cual shete di nan ta bai ta e les, dus cu nos por, nos por train tur e tecnicanan aki. Un di e enkuentronan ta bai ta un, nos ta yama nan semper e generale repetitie, unda nos ta presenta, of, como ta bisa, train pa ultimo biaha. Anto e ora di dia 6 di juli nos lo tin un presentacion pa, pa e mayornan tambe, pa eigenlijk pa publico completo, por wak uh, un presentacion di tur locual nan a traha den durante e siman, of, of, por culmina cu algo asina. Yeah. Sí. Nos ta tuma un break, aki rato nos ta back. Mayornan, hobennan tin pregunta, mande na puntra ki 594 2400. Djis aki rato nos ta bek. Proteha bo mes i bo famia pa bueltanan inesperá di bida. Laga Guardian Group bai e extra mile pa bo i sigurá bo futuro finansiero i di bo famia den un kaso di aksidente ku nos seguro di aksidente personal. Skohe pa un suma den un biaha òf un suma diario den kaso di fayesimentu, inkapasidat temporal pa trabou òf gastunan médiko. Un kobertura rònt di mundu. Kuminsá awe mes! Bishita portal.myguardiangroup.com i kalkulá bo prima pa bo seguro di aksidente personal fásil online den apenas tres minüt. Guardian Group, pa bo nos ta bai e extra mile. Guardian Group lo bai e extra mile. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Y no lubida nos famoso steak and cheese. Bo kier mas steak and cheese? Busca e Big Philly cu tin double keshi y extra steak. Scoge bo berduranan y cla bo ta! Subway, make it what you want. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeína, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai. Un te exótico, un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y pa nos hubentud, aparte di e caramel y e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den coffee friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di nos espacio ideal pa fiesta of pa reuni cu amigonan. Nos ta habri tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi y djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reserva na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan cu sa di comparti den bon ambiente. Continuando cu nos entrevista di dia pa awe. Um, Dylan, bo nombre, Dylan, Dylan sí, sí, Cruz. Dylan, aña pasá mi wak e obra Spiritu ku Farita Luites a aktua. Anto e no tabata un komedia, ta un, un drama, e ta un tragedia, no? Sí, sí. Loke mi a haya hopi remarkable ta e konsistensia den aktuashon tabata tremendo. Sí, sí. I, i I tur e parti di elenco. Ba wak e obra? Sí, ma wak e obra. Sí, ta un hopi bon mi tambe. Ah, ele hopi bon mens. El a wordo dirigí pa un señora djafó, sí. Sí, sí, Hilda. Mi no ta corda su fam, pero ta, mi ta di Zweden of ta di Zwitserland, sí. Ja, ja. Sí, no, mi tambe a wak e obra enanan. E tabata sigur un obra impactante. I mane Aldrich a bisa, e no tabata algo ku nos ta kustumá di wak tampoko. So, mane nos ta of bai wak un komedia, sea ta bin di Kòrsou of kinan mes. Antes esaki tòg tabata un tragedia, pero e tabata impactante tambe. I mane Aldrich ta bisa, e E manera kon e elenko a a personifiká lokual nan mester a aktua tabata riba un nivel hopi haltu. Hopi haltu. Standing Anto, ovation nan na sí, final. sí, eh, sí, sí. I mi ta kere esei tin djaber ku e seriedat, pero tambe nan mi sa, toevallig mi konosé Ferdinand Franca ku ku ta tambe tabata den e elenko, mi sa ku nan training tabata hopi intensivo. Pero e nana mi mi ta kere ta un bon ehèmpel di kon bo ta wak ku Si bo ègt dediká tempu na dje, ta meskos kualker deporte, kualker otro forma di disiplina di arte, si bo dediká tempu na djele, si bo si bo invest. invest, bo haña e formashon i esei tambe ta un di e e metanan di nos skol, bo bo por produsí kosnan hopi bunita i hopi grandi i hopi profeshonal. Ja. Anto mi ta kere uiteindelijk, ta un meta por ta pa pa futuro un tiki mas leu, pero nos lo ke yega einan tambe, bo sa ku bo ta bisa nos tin produkshonnan grandi asina, si, sigur ku si. El a sirbi tambe pa eduká nos komunidat. Yes. Mi ta kere pasobra ta tin hende ku a bin wak spiritu, anto nan a bin pa skucha palabra malo, harimento, kosnan ku normal den komedianan di sea Korekto. Aruba òf Kòrsou. Et et un et un tipo di obra teatral. Sí. Korekto? Ke men Korekto. harimento i palabranan sushi ta un Un tipo. un un Sí, un, un un variante. género nos por bisa. Un género, pero tin hopi mas otro género. Claro ku sí. Mas inteligente Claro tambe. ku sí, sigur ku Tur sí. ora harimento, esaki ta un obra pa bo reflekshoná. no? Asina mes, sí. Dramático. Sí, Bo sí. por a tene un feneta kai den sala, Sí, dado sí. momento, no? E Keto, dor di keto. silencio. Sí, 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 sigur ku sí. Casi bo por a bisa den e palabranan di cada un di e actornan, bo por a sinti kico nan ta sinti E tambe. emoshon, claro, e emoshon ta grandi. Tremendo obra. I, i eigenlijk mi ta, mi ta haña hopi leuk ku Aldrich ta menshoná tur e kosnan aki, pasobra tur e kosnan aki atrobe ta bin bèk riba e medio di teatro. Dus teatro ta un medio edukativo, dus bo por us'é depende di ki tópiko bo ta trata den un presentashon, bo por us'é komo un forma pa eduká bo pueblo. Teatro ta un medio di emoshon. E aktornan tin ku ekspresá e emoshon, pero bo públiko tin ku sinti e emoshon einan tambe. Dus ora e hende ku ta bai wak teatro òf hende ku ta partisipá ku ta pa ku teatro, nan tin ku konektá emoshonalmente ku algo den nan mes, right? Dus esei atrobe benefisio di teatro tin, Yeah. nos por menshoná ful un lista i esaki sigur atrobe ta un di nan. Ya kaba mi ta wak boso ku tópikonan manera naturalesa, sostenibilidad, esaki nan ta e sí, tópikonan di sí. generashon nobo. Korekto, korekto. Pero pe- pensando bek tambe riba e hóben, so nos ta traha ku mucho ku hóben, um, um, kosnan manera uh, bullying of, of e on, e, e, e full situashon di online of e social media, kon nos por bai om ku esei di un manera Korekto. sano. Tur ta kosnan ku nos por trata sigur i atrobe present'el dor di e medio di teatro. Eduká alaves otro hóbennan. Asina mes, Imaginá mi asina kaba mes. skolnan ta bai kasi Oh, lo, kultura sí. yena e salanan kaminda Sí. boso ta eduká nan ariba e temanan ei Sí, tambe. sigur ku sí. Wèl, Dailan, mi ke deseá boso hopi éksito. Danki. Mi ta mira kinan ku e oyente ta Bo por al ripití, ripití. Si bo por ripití e kon pa registrá pa Sí, dus eh, pa E registrá kurso, pa, no? pa inschrijf di biaha ta, ta just manda un mail na info at tribiaruba.com. Dus info, I-N-F-O, at tribiaruba, T-R-I-B-I, Oké. aruba.com. Maar no olbida di menciona tambe, Aldrich, ku e prijs pa, eh, pa participa na e prome curso anto ta 150 florin, pero nos a ponele 150 florin pa Tur e enkuentronan, normalmente ora bo bai un skol asina bo ta paga pa luna, pero pa e proyekto aki nos Hopi a bon. disidí di hasiel e tòg un preis hopi atraktivo, por bisa ta un tiki mas ku diesinko florin pa kada lès i ta mas o ménos kasi tres luna. Dus ora e e preis ta pa tur nuebe enkuentro. I sigur Aldrich mi ke tuma e oportunidat tambe pa gradisí nos sponsorsnan ku ta ku ta hasi e proyekto akinan posibel ku ta eigenlijk Prins Bernhard Cultuurfonds Caribisch Gebied, nan ta esunnan ku ta ku ta duna nos e fondonan pa esaki. I mi no a menshoná esei ainda, pero nos ta trahando huntu ku un skol di teatro na Kòrsou ku yama Drazans, Jeugdtheaterschool Drazans, i nan tin binti aña di eksperensia ta bezig ta drai un skol di teatro ayanan na Kòrsou, i nan ta guiando nos un tiki den e proseso pasobra ya nan tin e eksperensia, nan tin e ekspertisio den esei. Dus sigur mi ke gradisí nan tambe pa pa e sosten. Tremendo. Sí. Hopi bon. Sí. Wel mayornan, e 650 florin aki ta un tremendo inversion den bo yu. Sí, sí, ya, pa sí. tres luna di curso, no? Sí, tres luna di Di curso. curso. Tur djasabra ta bita, E no? ta bai riba djasabra, sí. Traha tempo pa bo yu, inverti den bo yu y yud'é participa na e tremendo Skol di Arte di Aruba, Tribi e yama, no? Tribi, sí, sí. Tribi, sí. Skol di Arte. Tin un, tin un area na New York ku yama Tribeca. Tribeca. Bo sa di dje? Uh, no, no, E ta no. un, e ta un distrito di New York eh, ku nan ta yam'é, e ta, e ta hopi arte. Ah, ok, Hopi ok. arte, teatro, Ja, eh, ja. i, i masha bonito. Nan ta yam'é, segun e ta un artistic district di New Ah, York. ok, ok, no, Ma mi no kere sa di sigur dje. e number tribi ta basá riba esei. No, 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 tribi, e interesante, mi por splika un tiki over dje e, e tribi ta un palabra, nan ta yam'é un palabra arkaiko, no, ku no ta wòrdu usá hopi mas den nos idioma papiamentu. Pero e ke men durven. Dus nos ta bisa hopi bia, ai, mucha tin durf di hasi of e tin durf di di hasi di para riba stage, por ehempel. Ja, Anto nos ja. ta tòg kier a a promove un tiki e idioma papiamentu, dus nos ta bisa oké, nos ta bai usa tribi. So e nifikashon ke men durf. I eigenlijk Durf. Durf, sí. Eigenlijk bo mester tin e durf, bo mester por tribi pa para riba un stage, pa bo actua, pa bo ta dilanti un público grandi asina kinan. Pa bo mester tribi pa, nos a papia over di emocion, pa bo drenta den e emocionnan, pa bo personifica un, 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 un personahe. Dus p'esei nos a bisa e nomber kinan ta perfecto pa e, e fundacion. Awor dikon bo yama e un palabra arcaico? Pasobra e, e ta un palabra ku no ta wòrdu usá hopi mas den, den nos idioma diario. Dus e ta un palabra, Ah, oké. hendenan di antes tabata us'é, hendenan mas grandi ta us'é. Pasobra mi a yega tende ku nos tabatin indiannan arkaiko tambe. Dus, Aha. eh, des antigwedat, e ta Aha, wòrdu sí, konsiderá asina. sí. No, pero esaki ta des un palabra ku, ku antes nan ta usa el hopi mas den e vocabulario, pero awendia ta un palabra ku ta wòrdu menos usa. Manera bisa nan ta usa durf, durf Ja, di hasi ja. mucha tin hopi durf. Kurashi. Kurashi, kurashi tambe ta uno, sí, pero Ja. tribi no. Nos, nos a haña el, el, el a zona E ta leuk. artístiko. Sí, sí, claro. claro. Ok, masha bon. Well, Dylan, hopi éxito ku Skol di Arte Tribi. Danki, hopi Ok, danki. tur kos bon. Danki. da. Tabata nos entrevista di dia pa awe. Inscribí bo yu. Un bia mas nos ta ripití, e email ta info at tribiaruba.com. Number di telefonnan pa bo tuma contacto 563 0298 562 1717.